tɣurr-it targit. Am ugeṭṭum itleqqam yekni ujeǧǧig iqubel-it. Kra i iṛebba icebbeḥ-as udem, yeger-d ufus igzem-it. Neɛya deg uxemmem, ula i nexdem, ad nefk azuɣer i ddunit. Abrid-nni d-yewwin yezga tezdeɣ-it tagut. Ɛerqent-iyi tuɣalin anda llan wussan n tefsut. Ttazun deg-i tileqmin ay tebɣiḍ ay ul d tulut. Ziɣ ur yessin, ziɣ ur yessin, a wi s-innan kullec ur yettfut. D kunwi i ileɛben lbalu. Win i wen-d-yusan a wen-iɛebbi. Dɣa kečč a bu-kaskiḍ, ur akk-yessinen ara, ad s-tleɛbeḍ contre-nneɣ. Ṭṭef imi-k, ṭṭef imi-k. Lɛaǧeb uraren yes-neɣ akken d asen-yehwa. Ur ẓriɣ ara d acu tesɛam, ma tesɛam aqerru, ma tesɛam iḍarren, d acu txeddmem? Mačči ḥaca annect-nni a Rabaḥ, henni-aneɣ. Maɛlic, aturnwa useggas-a iruḥ. Mi win d-iteddun ma yebɣa Rebbi ad t-nawi. Tfehmem? D acu ilaq ad ntixer i ccemma-agi akked ddexxan. Ṣaḥit a si lfahem. Zeɛma nerra-k l'avant-centre. Apinalti terriḍ-t mazal theddreḍ. D asebbaḍ i d-ikksen. Azul fell-awen a les jeunes. Azul fell-am. Salama ṣab. Uturnwa-nni anda k-yewweḍ? Atan yemmut akk lexbar-nwen. Susem kan, wellah ar nečča tiɣrit ass-agi. Iban kan ur d-tawim ara. Simi ad d-tekkrem, tekkam ar lḥiḍ, teqqarem wi ikecmen d wi yeffɣen. Ccemma d ddexxan. Wid i k-iḥercen, xedmen les entraînements d lfooting. I yeṭṭfen d leɛyaḍ, thewwlem akk taddart. Nniɣ-awen, ǧǧiɣ-awen lehna. Ruḥ d wayeḍ. Ya tḥermeɣ s lxir-nwen. Ssneɣ amek thedder. Merci. Ça va, k-yuɣ wara? Ça va, ça va. Lḥemdullah, ça va, aql-aɣ uxxam-nwen labas. Labas, labas, ça va. Lḥemdullah. Sani tedduḍ akka? Ẓriɣ s axeddim, aql-i ttɣawaleɣ. Ad kem-iɛawen Rebbi, ça va. Ihi, ttsellim a Farruǧa. Nama, tebɛet l'entraîneur-nneɣ. Azul, ay ilmeẓyen. Azul a Massi. Azul a Massi. Amek? Aql-aɣ mazal aɣbel n lbalun. معاك تخالك. خلا غير. Acḥal ur d-tbaneḍ ara a Massi? Hada ayen ara. I les blagues-nni ad d-tawiḍ akkenni, seḍsayent, yella kra d aɣ-d-tewwiḍ? Ala kan les blagues i d-iqqimen. Allah yerḥem lɛedda s ad qqimeɣ yid-wen. D acu kan han twalam, Allah ɣaleb. Lukan telliḍ deg tournoi mačči akka. Tili un bon défenseur am keččini, tournoi yuli. Aql-aɣ newwi-tt-id. Lɛerḍ ṣṣeḥ. Iḥqa, a Mass, ad tekkiḍ di lkumiti? Nebɣa s les jeunes-agi ad d-nkiri lkumiti, am nekkni am tudrin-agi nniḍen. Ah, ya Lḥusin. Lhemm-iw ur as-zmireɣ ara, lhemm n taddart. Akken i s-yenna winna, ccɣel n taddart weɛrit, kenwi meẓẓiyit, nejmaɛet s axxam ay arrac. Ǧǧiɣ-awen lehna. Wi tayeḍ, a Mass. Wellah ma fehmeɣ ass-a. Ttḥewwiseɣ ad s-fehmeɣ, ur s-fhimeɣ ara. Ad twehmeḍ di ddunit-agi. Kra yeɣra, yuɣal d acumar. Wa ibeddel akk taggara-agi, Massi-agi-nneɣ akk. A wen-d-iniɣ, acu tennam tura? Ad nruḥet s ameslub n ukessar, ad s-d-nekkes daɣen i tacacit-nni, ad nleɛb akk yis daɣen. Wellah ar cedhaɣ. Ccɣel ulac. Ya. Muqel kan ṭṭabla-ina d acu ara rnun werbaɛ-ina. Tura kan s wadda waɛli, yeɛni dqiqa n sessa. Allah ibarek, Allah ibarek. Ass ṣṣbeḥ-agi teṭṭfem ṭṭabla dinna, ɣef snat tgazuzin, teqrurt la tiza. Neɣ les jeunes, nkemmel kan aparti-agi, nzet iberdan-nneɣ. Nniɣ-ak jmeɛ, jmeɛ idminen, wallah ma ɛawden. Ur kan tagazuzt, maqel deg acu aswen. Ɣur-k a lɛebbu. Allah ibarek, amek akka? Allah, Allah. Allah ibarek, ad texdem tura d wigad-agi, d werbaɛ-agi, d lqum-agi. Iwa. Ur da teḥkuḍ lǧuher i tyaziḍt. Allah, Allah. Acu akka i kem-yuɣen ɛni? Ata wudem-im ur yessefraḥ ara. Izlaben n lweqt-agi ssefqaɛen. Acu akka yeḍran da? D yiwen umi d-iṣuna tilifun. Imi s-teksa yebda yettiẓẓif ar kulli. Nniɣ-as ruḥ ad teffɣeḍ ama tewwiḍ-d baba-k. Kemmi daɣen lukan teḥriceḍ, ad s-d-tawiḍ surveillant général ad iḍebber aqerruy-is yid-s. Ayen i tent-iɣelben akk, i d-iqqar mi teffɣeḍ ɣer berra am werri. Mi ruḥeɣ ɣer ldirektur ad cetkiɣ, i d-iqqar mecṭuḥ ur tettɛanad ara. Ha ulac d acu i twalaḍ. Yella ayen iɣelben annect-agi? Ad yili lakul-nni anda lliɣ sɣarayeɣ uqbel. Ula d les gobelets n lqahwa ttawin-ten-id ar daxel la classe. Awa ma d ddexxan d ccemma ur nhedder ara. Ssawḍen alarmi i d-wten ccemma ɣer uṭablu. Sakin acu txedmeḍ? Ṭṭfeɣ-d win i d-yewten ccemma, sɛeddaɣ-t i lconseil de discipline. Yewwi-d baba-s, ad teẓreḍ d acu i yexdem baba-s s leɛyaḍ. Dɣa semmḥen-as. Ula d nekk semḥeɣ. Twalaḍ? Iyya, iyya, ad nruḥ. Ɛla xir. Mačči d kemm i d weltma-s n Masinisa? I kemmini anta? Ur kem-ssineɣ ara. Nekk d Silya, d taǧaret n Ziri. Walaɣ-kem di tmeɣra, ur tecfiḍ ara? Lɛeslama-inem. Iyya ma tedduḍ s axxam. Ṣaḥit. Maca ass-a, i Tiziri telha? Ça va, attan am teslatin. Ttxil-m ttak-as aṭas n sslam. Tiziri, qlilit tmital-is. Seg wasmi i tezweǧ aṭas i s-iṭṭfen lecḥani baba-s. Lecḥani? Ayen, acu yexdem baba-s ɛni? Ala, ur yi-d-tefhimeḍ ara. Aṭas i tt-yebɣan, yugi ad s-tt-imudd. Ǧǧiɣ-akent-id lehna. Twalaḍ? Tiziri aṭas i tt-ittcekkiren. Ad m-d-iniɣ ṣṣeḥ, nekkini ḥemmleɣ-tt am weltma. Ulac aɣilif, stenyi-d les dossiers-agi, c'est urgent. Yerbeḥ. يعطيك الصحة. في الأمان. Allô. Sawleɣ-ak-d iḍelli ur k-id-ṭṭifeɣ ara. Ava kan ad tteqsiɣ f uxeddim-nni ad iwḍen. Lmuhim, ma yella kra i tesɛiḍ n ccɣel, aql-aɣ dagi ɣur-k. Ad ken-iɛin Rebbi. Ṣaḥit. Fi laman. Yecbeḥ tamurt-nneɣ, yecbeḥ. Ḥedd ur kem-yesɛi, ḥedd ur kem-yeksib. Surtout ma d mmi-agi, mmi tasa. Ih. Tura kečč a mmi, qqaren di les villes sɛan akk les 4x4. Tagi tudrin d kečč i nesɛa. Ulac am kečč. Akini. Zad gar Dda Belqasem d Dda Ɛmer-nni. Nemlal, nemkerfad. Domit. Cṭeḥ lkuṛaj kan, lkeswa tagi. Domit. Cṭeḥ lkuṛaj kan, lkuṛaj. Ẓriɣ belli teɛyiḍ. Err mir. Err. Allah, Allah, ya ɛemmi Sliman. Axdaɛ-nni iselman, ḥiɣ d aɣrib di tmurt iferren. Di taddart-iw rwiɣ lmeḥn, ḥercen fell-i ayetma iḍan, ṣaḥa ccah di ṛṛay-iw. Ɛemmi, bla yessekcem ad tili tmurt n Leqbayel. Uɣalen bnan akk, uɣalen sɛan akk, uɣalen ssnen akk, uɣalen. Bla yessekcem ar amir. 5 cinquième dagi. Akka. Rnu yiwet. Ṣaḥit a mmi, ṣaḥit. Wagi d lbaṭel a Newwara. Lbaṭel nettat i t-ixedmen deg-i. Ur d iyi-d-qqar ara, tagi d tislit-iw, nekk i tt-yessnen. Xzu cciṭan. Amer d lebɣi, aql-ikem deg umkan n yemma-s. Taqcict am lmalaykat. Yerna ɣur-m ad tɣileḍ d yelli-s n menwala. A yelli, baba-s segmi ad d-yekker di leswaq, netta segmi ad d-tekker ɣef texxamin, tlezm-it tkeffart. Ur thennaɣ alamma snejlaɣ-tt seg uxxam. Ad as-mleɣ anti d Newwara. Iyyan, iyyan, ad nekcem s axxam, iyyan. Bɣiɣ ad kecmeɣ, lameɛna ur stufaɣ ara, sɛiɣ ccɣel. Lawan fi wɛiɣ ad n-ɛeddiɣ, cciṭan Ṛebbi ad t-yexzu. Lḥaṣun ǧǧiɣ-am lehna. Ruḥ d wa nniḍen. Nekk i yeẓran tiyita uɣeɣ. Acu la txeddmeḍ da? Ini-yi-d acu la txeddmeḍ lweqt-agi di ṭṭaq? Ekcem! Ekcem! Ekcem ɣer swa! Aql-i ur netturebba. Tura si netturebba, nettɣama ara di ṭṭaq. Skud tabuɛcict-iw, tenɣiḍ-iyi s zzɛaf! Mmuteɣ! Acu tebɣiḍ? Acu n leɛyaḍ akk umi tsell? Tmeṭṭaḍ-agi tura, tusiḍ, acu n leɛyaḍ-agi ur tesliḍ? Ini-as i lalla-k ad d-tefhem acu texdem. Yir ccetla! Yir zerriɛa! Neɣ a yemma, iwacu tettsawaleḍ leqder? Ayen akka teskerheḍ i ddunit-iw? Ilɛeb bu temɛict am tagi. Ɛyiɣ, ɛyiɣ, ɛyiɣ! Wellah ma ɛawdeɣ deg uxxam-agi! Dayen a Tilisa! Dayen! Ula d nekk ɛyiɣ! Ɛyiɣ, ɛyiɣ! Ini, d acu n lexbar? Sefhem-iyi-d! D nekk ara k-yesfehmen! Teṭṭafem tafust fell-i, tewwet-iyi! Wwteɣ-tt! Yerna ccah awal! Kemmini, lukan ad d-ternuḍ yiwen wawal, ad kem-sexmuseɣ di tqaɛet! Dayen! Dayen! Ur bɣiɣ ara ad ẓreɣ! Ur ttfehmemt ara! Ɛyiɣ! Ur bɣiɣ ara ad kent-sliɣ! Ilɛeb bu uxxam-agi! Tenɣa-yi Wasilisa, tenɣa-yi! Rǧu, rǧu, ṣebret. D acu d Wasilisa? Acu? Ad kent-henniɣ. Acu i txedmeḍ akka? Acu i txedmeḍ? Wasilisa. Ya Ṛebbi, ad kent-ǧǧeɣ axxam am yiwet, am yiwen uxxam. Wallah ma bɣiɣ ad s-d-ɛeddiɣ. ssidireɣ alamma selbeɣ-kem. Ters-d ɣef wul-iw. Aniɣer akka a gma? Acu k-yuɣen? Acu yeḍran? Ili akk tennuɣeḍ? Ad ruḥeɣ a Ferruǧa. Ɣur-m ttekleɣ fell-am Tiziri. Sani ara truḥeḍ a gma? Sefhem-iyi-d ttxil-k. Ur ttḍelleɣ ara ad d-uɣaleɣ. Ɣur-m fell-am i ttekleɣ. A Massi! Massi! Dayen, tesnejliḍ iman-ik seg uxxam, tethennaḍ? Nna Ferruǧa, akked lbaṭel aberkan. Sxerbeɣ ddunit-nneɣ. Ur ttagad, aql-i yid-m, ur kem-ttaǧǧaɣ ara. Tɣaḍ-ikem ɛni? Deg wasmi d-tekcem s axxam ur nerbiḥ. Tesserwa-yawen iḥeckulen. Ɣas ma sili s agaraf am lmal. Wala kemmini, a tamcumt i d-yewwi baba-m s axxam. Mačči d tin axxam n ddunit. Yettali-d Masinisa. Ad d-yuɣal. Ur ttqelliq ara iman-im a weltma. Ur tesɛiḍ s anda iruḥ. Ad teḥseb kan wurfan ad d-yuɣal s axxam. Ah, tura ttxil-m. Ur ssehlak ara iman-im. Yelha. Yexdem leɛǧeb. Yerna acetki. Smeḥt-iyi kan. Axir a Ḥmed. Axir a Muḥ. Ayɣer akka tḥukkeḍ tiṭ-ik? Nhar deg ṣṣbeḥ a Rebbi ar tceṭṭeḥ ma ẓriɣ ay. Ncallah kan d lxir. Qqaren akken zik lfal yelhan. Gmi-k ɣer Rebbi. Ǧǧiɣ-ak lehna. Acu, ur ka tessineḍ ayen i k-nniɣ akka. Ah, ncallah, ncallah. Lweqt i d-nekkni. Lɛibad leḥḥun ɣef uɛebbuḍ-nsen, am izerman. Ḥaca ɣef leṣlaḥ-nsen i ttnadin. Akken s-inna winna, inna-as ma trebḥeḍ akk medden inek. Ula d axir yuɣal s wudem. Yella Rebbi, winna axir. Wellah ma ẓriɣ acu ara xedmeɣ. Lmux-iw yerwi, ul-iw yeččur. Selbent-iyi deg uxxam. Seg ma d-kkrent d amennuɣ. Lukan ad rnuɣ dqiqa, ugadeɣ ad xedmeɣ taxeṣṣart ad d-ggriɣ di nndama. Masinisa, s leɛqel. Mačči d ṛṛay wagi. Rnu ṣṣber. Ahat ad ten-id-ihdu Ṛebbi. U yerna yemma-k ɣas tewɛer, ḥninet ɣur-k. Ur fhimeɣ ara akk d acu i d-iḍerrun yakk. Yes, akka i k-d-yeɛreq ubrid ass-agi. Acḥal akka tɣabeḍ? Labas. Ɛyiɣ seqsiɣ fell-ak Nasim. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, seqsiɣ. Lḥeqq-ik dagi a memmi. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa a Nawal. I kemmini, amek tettiliḍ? Labas? Aql-aɣ am liḥala akka n temɣarin. Tettwaliḍ. Acu ad ḍseɣ keččini? Ihi semḥet-iyi ad d-awiɣ lqahwa. Ahan tewjed. Ur ttqar iman-im a Nawal. Wallah ad tesweḍ afenǧal. Teẓriḍ a Nasim acu i d-iwwin ar ɣur-k? D acu, d lxir ncallah. Dayen, ur zmireɣ ad rnuɣ iḍ-agi deg uxxam. Sseɛyant-iyi s umennuɣ. Ssneɣ seg ma d-kkrent ad ttnaɣent. Ad ruḥeɣ ɣer temdint, ad d-nadiɣ lxedma, ad qqimeɣ dinna. Akka kan ad myeččent akken sent-yehwa. Ah, Masinisa, ḥess-iyi-d. Nekk ssneɣ-k tesɛiḍ leɛqel, u yerna tettxemmimeḍ. Yerna ɣur-k ad tettuḍ. Ddeɛwessu n lwaldin tewɛer. Lameɛna, ur ttakk ara tafust di tmeṭṭut-ik. Tiziri meskint. Atta lqahwa. Amek tellam akk ihi? Axxam-nwen akk ma ça va? Labas a Nawal, fell-am ça va. I tmeṭṭut-ik? Labas. Wellah i tmeɣra-nni ma walaɣ-tt. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Cedhaɣ. Allah, ala nekk ad kem-cedhaɣ, acḥal ur kem-ẓriɣ ara. Acu kan, steqsiɣ fell-am Nassim. Ay, seqsiɣ fell-ak s lxir, twalaḍ nekk acu k-cedhaɣ. Ṣaḥit. Wellah ar txuṣṣeḍ. Ṣaḥit. Acḥal akka netqelleq fell-ak. Ih, akka, ruḥeɣ ad awiɣ tisfenǧtin. Ẓriɣ tḥemmleḍ-tent. Kkreɣ-d kan ṣṣbeḥ zik, sewweɣ-tent. Wellah ar tent-cedhaɣ. Acu kan, akka tṛeddem a Werdin. Ah, akka tabaqit i ččureɣ. Massinissa, s leɛqel-ik kan. Ur k-yetteffeɣ ara leɛqel. Ɣur-k, acu txeddmeḍ deg uxxam-a? A Nassim, ula d keččini, twalaḍ-iyi-d aqebceɣ igenni, neɣ twalaḍ-iyi-d yeffeɣ-iyi leɛqel? D acu kan, Allah ɣaleb. Akka a Nassim, ad ɛeddiɣ, ad k-ǧǧeɣ. Sani tḥareḍ? Qqim rnu cwiya. A Nassim, bɣiɣ ad ak-d-ssutreɣ yiwet lḥaǧa, d acu kan ṣeḍḥaɣ. Ah, d lɛib fell-ak. Ad tsetḥiḍ nekk seg-i? D acu teḥwaǧeḍ, ini-d. Xuṣṣen-iyi ciṭuḥ iṣurdiyen. Nniɣ-as akka ccher ad ak-ten-id-rreɣ, ncallah. Annect-agi kan. Ah, Massinissa. Atni, xdem-iten akk. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Nassim. Nassim. Nassim, ad awiɣ kan tigi bezzaf. Ayen ɣur-k. Anta teḥwaǧeḍ? Ala, d ayen, ṣaḥit a Nassim. Akka ki ccher, ncallah ad d-uɣaleɣ, ad ak-tent-id-rreɣ. Ulac aɣilif. Ṣaḥit a Nassim. Ay, ma nɛeddi, ad d-uɣalen a Werdin. Aw, aniɣer akka rran, d afeg i yufgen. Ad twehmeḍ lqum-agi amek iga. Jamais sɛan yiwen wawal. Jamais d lekden ula deg yiwen wemkan. Aruḥ ur ktibent ara, ad tent-rreɣ ad tent-nečč. Amacahu, win d-yennan ahu, ad yaf lhu. Ahu. Yella yiwwas yiwen, yekka d abnennay. Abnennay-agi d win ibennun ixxamen, win ma qqaren amaṣu tura. Yelḥa fell-as. Yelḥa, yelḥa, yewweḍ ɣer yiwen umkan, yufa ɣzen lsas ad bnun. Wid ibennun nniḍen ɣzen lsas, yewweḍ-d ar din, yufa-d sin n medden qeḍɛen-t-id. Nnan-as: "A leflani, ḥbes leḥwaǧ-ik." "D acu?" Nnan-as: "Ḥbes-d." Armi yeḥbes, ibedd ɣer-sen, nnan-as: "D acu i tebɣam?" Nnan-as: "Tura lukan ad k-nɛerri, d acu ad d-tiniḍ?" Ad t-ɛerrin, yeɛni ad t-akren, ad s-kksen akk ayen yesɛa. Wagi d aɛerri. Yenna-as: "Ma waliɣ akka, deg wasmi d-cfiɣ iman-iw ur ɛerraɣ yiwen. Tura kunwi walit." Nnan-as: "I lukan acu ad d-tiniḍ lukan ad k-nneɣ?" Yenna-as: "Wellah ar di ddunit-iw ma nɣiɣ yiwen." Yenna-as: "D acu, tella yiwet. Kkiɣ zik d abnennay, bennuɣ i yiwen." Yenna-as: "Akken kan neɣzel lsas, ruḥen ad smiren abiṭun." Yenna-as: "Yenser-d, iɛedda-d umcic. Amcic yenser ar umkan-nni i ɣzen, nutni uɣ lḥal smaren abiṭun. Ruḥen ad t-id-sellken, kksen-d, kksen-d, sbala-nni s winnat. Ulac. Ama d-kksen amcic, ufan-t yemmut. Nutni bɣan ad t-id-sellken. Di ddehn-nsen ad sellken amcic, ur bɣin ara ad t-nɣen. Ameɛna Allah ɣaleb, ufan-t yemmut." Yenna-as: "Tagi xedmeɣ-tt. Tura ma qqleɣ di ttar n umcic, walit kunwi." Nnan-as: "Ruḥ isellek-ik Rebbi d wawal-agi i d-tenniḍ." Yenna-as: "Ruḥ, wellah ma nɛerra-k ma nenɣa-k." Tamacahut-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id akk i warraw n lejwad, uccan ad ten-ixdeɛ Rebbi, nekkni ad ɣ-yeɛfu Rebbi. Ay Ɛmer, kker kan ad tqellbeḍ ɣef Masinisa. Muqel-it-id di tejmaɛt. D kemm akk i yessawḍen ar liḥala-agi. Iṣbeḥ Rebbi d anadi fell-as ur t-ufiɣ ara. Nekk i iwalan udem-is amek yuɣal. Di leɛmer walaɣ Masinisa di lḥala-agi. Ugadeɣ fell-as. D sstut-in i yebɣan akka. Ayɣer i mi tcuḥneḍ fell-as? Tiziri d taqcict lɛali, ur tesɛi lḥaǧa n lɛib. Ɣas ma tekcem axxam-agi, ur s-tekkes lḥaǧa n diri. Ẓriɣ akk amek tekcem txemmem-agi fell-as. Ihih, a ziɣ ula kemmini teččiḍ. Ruḥ, tebɛ-itt, fkiɣ-am-tt. Ih, ma tebɣa ad ẓreɣ, Tiziri ḥemmleɣ-tt am weltma.